Dangsanak-dangsanak barataan, bubuhan ikam kami undang kemari dalam rangka acara penyambutan sekaligus syukuran anak bapak pembangunan kampung kita, Pambakal Ibat, nang bangaran Idrus, nang diterima bagawi jadi mahasiswa di Banjar. Ingatakan lah, di Banjar. Toh, ikam tu suah ka Banjar jua lah? Oh, suah banar. Tapi ulun jara sudah ka Banjar. Ai, kanapa bisa kaitu? Anu, Pambakal ai, urang di sana tu nah suka main sihir lawan penamparan nah pulang. Ai, kanapa bisa kaitu? Ulun gin awalnya kada percaya jua, tapi ini dasar ada, dasar nyata. Ulun malihat wan mata kepala ulun saurang. Ai, kanapa bisa kaitu? Jadi, Pambakal ai, waktu ulun bajajalanan ka Mitra, ada kamar halus nang lawangnya kawa buka tutup saurang. Ini masih kada papa, jar ulun. Nang bungulnya, siapa aja nang wani masuk ka kamar nang itu, pasti barubah. Ai, kanapa bisa kaitu? Jadi waktu itu ada lalakian masuk. Dagum! Tatutup. Imbah kaluar lagi, jadi babinian. Maka kada saikung dua ikung, ada urang lamak masuk. Imbah kaluar bakurus, ada jua kakanakan umpat masuk. Imbah kaluar jadi kai-kai, nang maulah ulun tauling kapala. Ada haji-haji masuk. Imbah kaluar, astagfirullah, jadi babanciran. Nah, jadi waktu itu ada bapak-bapak handak masuk. Ulun tagur ai sidin. "Pak, Pak, jangan masuk ka situ. Kaina awak pian barubah." Tapi sidin bakaras masuk. Ujar sidin, "Enggak apa-apa, Nak. Oe sudah biasa." Kada tapi lawas, tabuka ai lawangnya. Imbah kaluar, bujuran bahirang kalinya. Tinggi basar ha pulang. "Han, Pak, apa jarku tadi? Pian jua pang bakaras masuk, bujuran bahirang kalo awak pian, lawan latat-latatnya ha pulang." Tapi nang bungulnya, timbul sidin sarik lawan ulun. Takup! Ditumpilingnya kapala ulun. Ampun tu pang. Ai, kanapa bisa kaitu? Ai, kanapa bisa kaitu? Kanapa bisa kaitu? Bincul kapala ulun, Bapak Pambakal ai. Nah.